Tēnā, whai mai i ahau. Māu anō e whakamātau rānei. E kīia ana tēnei tauira he kōwhaiwhai hekuwaru, ā, he rerekē tōna hanga i ērā tauira i tāngia i te ataata tuatoru. He tauira ēnei mā te ringa kua waea ki te tā, nā reira me mātua mātakitaki i ngā ataata o mua, me mātua whakawai hoki ngā tauira mātāmua kia rite pai koe mō ngā mahi e whai mai ana. Kia kaha te whakawai e hoa mā.